lang lang eh. Grabe, putik mga ka-idol. Oh. Tinan mo putik ka-idol. Oh. Pag ginalaw natin yan, delikado yan. Yung takip. Ayun na, kuya. La, di obra to pre, di obra. Kita mo, tinan mo yung tsura oh. Putik. Ba't yan no? Madalang mag-sensor pag ganyan. Madalang yan. Tinan mo pag ginalaw mo siya mga idol oh. Ayun na kuya. Pag ginalaw mo, uyaw, wala. Kahit i-change oil pa natin to, wala to. Useless ang gagawin ng change oil. Sayang yung langis. Mahirap tong galawin. No? Kita mo, putik oh. Grabe putik. Tingnan mo yung tsura oh. Wala to. Refresh engine to. Wala, refresh engine to mga ka-idol. Kahit i-change oil to, hindi ko na kita mo sa itsura. Kasi mahirap yung pag ginalaw natin kakatok, magkaroon last touch tayo. Kaya last touch. Last touch tayo dyan pag ginalaw natin. Kasi kita mo putik oh. Sigurado barado yan, strainer.